Di dunia sekarang, Bang, tidak menambah jumlah militer, konsep pertahanannya. Teknologi, Bang. Makanya kita ceritakan di film, ada teknologi pemantau lawan ya, pakai hummingbird kecil itu, bisa terbang kemana-mana. Indonesia punya nggak? Kenapa batalion ditambah? Kenapa Kodam diperbanyak? Mohon maaf, Pak, MBG satu hari 1,2 T. Harga yang sama, kita bisa beli pesawat tempur paling canggih di muka bumi. Kok kayak MBG? Nah, sekarang targetnya Kodam di 34 provinsi. Menambah jumlah batalion, menambah jumlah orang. Sementara orang sudah tinggal pencet, kota Bandung bisa lautan api berikutnya. Apa yang kita punya? Lawan Malaysia, Singapura kira-kira. Teman-teman yakin Indonesia bisa menang?